Мы пчыхьэзэхахьэр сянэ фэсэгъэшъуашэ, еӏо Къулэ Амэрбый ыкӏи ным гуфэбэныгъэу, шъхьэкӏэфэныгъэу, шӏулъэгъуныгъэу, рэзэныгъэу фыриӏэр къыреӏотыкӏы. Сицӏыкӏушъхьэм сызыӏыгъыгъэ, сызыпӏыгъэр бзылъфыгъэ тянэшхэр, тянэшыпхъухэр Улапэ щыщхэр ары. Джарышъы, сэ сэӏо Мэлчэпсынэ сыкъыщыхъугъ, сыкъэзгъэхъугъэм ӏофышхо хэзышӏыхьагъэр Улапэ. Сэ зэкӏэми сыгукӏэ сипсэ сафэразэу сянэ джыдэдэм сыкъилъэгъум фэд, сыщэгушӏо, сэ къысфашӏагъэр сянэ джа фэдэу изакъоу шъузабэу къызэнэм къысфашӏагъэр яфэсшӏэжьынэу зыгорэ яфэсшӏэжьынэу згъэгушӏонэу сыкъэкӏуагъ. Улапэбзэ зэхэсхмэ, сянэ зэхэсх сӏоу сэлъэгъу. Джа фэдэу сигукӏэ сипсэ сафэраз. Лэшэпсынэ къыщыхъугъ, щапӏугъ, щеджагъ, ау янэ зыщыщ Улапэ ыпсэ щыщ, сыда пӏомэ ицӏыкӏушъхьэм мыщ бэрэ къакӏощтыгъ, янэтыжъхэм адэжь щыӏэщтыгъ. Улапэхэми Амэрбый янэу, Тхьайцӏыхухэм япхъоу Кулэ агу къэкӏыжьы, шӏукӏэ игугъу ашӏыжьы. Амэрбый якъоджэ пхъорэлъфышъ якӏас ыкӏи лъэпкъым фишӏагъэм, адыгэ къэшъон искусствэр лъэгэпӏэ ин зэрэнигъэсыгъэм осэшхо фашӏы. Амэрбий зы псалъэкӏэ къыжыпӏэн щыхъукӏэ легендэ. Сыт хуэдэри бгъукӏи уэрэд къыжиӏэмэ, къафэмэ, тхылъ итхмэ, сыт хуэдэримкӏи машаллахь. Арахи, зэрыпсэу къапщтэмэ, зэрыадыгэ лъэпкъыу дыхуэраз. Къул Амэрбый боу тэгъэлъапӏэ, тэлъытэ, къедгъэблэгъагъ. Налмэсым зэрэхэтыгъэри, Налмэсым ӏоф зэрдишӏагъэри тэшӏэ, Майкопчанка зыфиӏорэри зэрэзэхищагъэри тэшӏэ, ӏоф азэрдишӏагъэри тэшӏэ, тисабыйхэм афэтэӏуатэ, ти Дом культурэм ти ансамблэу тэ Быслъыный тиӏэшъ, ахэми агурытэгъаӏо, афэтэӏуатэ, ахэми щысэ пример зыфэпӏотым фэдэу ятэгъэлъэгъу. Къулэ Амэрбый ищыӏэныгъэ гъогу, лъэпкъ къашъом къызэрэфэкӏуагъэм, Налмэсым зэрэхэтыгъэм, етӏанэ ипащэу зэрэщытыгъэм, купэу Майкопчаночка зэрэзэхищагъэм пчыхьэзэхахьэм игугъу щашӏыгъ. Тхьаегъэпсэу къызэрыкӏуамкӏэ Улапэ ыгу къэкӏэу, къекӏолӏахэр ыгъэгушӏоу, гушӏуагъор иӏэу Ялахь дунай дахэм гу щегъафэ. Сигуапэу сыкъеблэгъагъ. Къулэ Амэрбый зэкӏэми ашӏэ зэрэреспубликэу, зэрэ Россиеуи. Тшынахьыкӏэхэри ыгъэсагъ къэшъуакӏом хэтхэу, тыгу рехьы. Тигуапэу тыкъэкӏуагъ. Къулэ Амэрбый илъэс тӏокӏитӏым къехъуауэ сощӏэ. Абы и пэжми и къэфакӏи и зекӏуакӏи дэгъуэ дыдэу дыщыгъуазэ. Ансамблым и хребету кӏэта къэгъазэ имыӏэу, зи нэхъ солист дэгъуи яхэта. Культурэм иунэу Улапэ дэтым Къулэ Амэрбый иӏэпэӏэсэныгъэ пстэури къыщигъэлъэгъуагъ. Орэди къыщиӏуагъ, къыщышъуагъ, ытхыгъэ рассказхэм къяджагъэх, ежьыри игупшысэхэр къыӏотагъэх. Унэ Улапэ адыгэ напэ, хъерым ухэтэу отэком ует. Адыгэ хабзэр уи бзыпхъэ напэу, дуней хъуэпсэгъуэм уриджэнэт. Къулэ Амэрбый янэтыжъхэри мы пчыхьэзэхахьэм щыӏагъэх. Ахэмэ япхъорэлъф бэшӏагъэу ашӏэ ыкӏи гупсэгъэ блэгъэныгъэкӏэ икъэбар къаӏуатэ. Сянэш шъыпкъэ. Кӏо сыкъэщыхъуам щегъэжьауэ сецӏыхур ара. Я нанэ дипӏак, мо жыпӏэм егъунэ Лэшэпсынэ дыкӏуэмэ, абы сэ Ленинскэ сыкъэщыхъуа. Адыгэбзэсти аращ зэзгъэщӏари. Апхуэдэ благъэ зыпарми имыӏэнкӏи мэхъу. Благъэ дэгъуэ, благъэ гупсэху, къэтщхьэщыт, дегъасэ, зыгуэрэр къытхуеӏуатэ, ну, укӏэрысынкӏэ тхъагъуэ. Адыгэ къашъор лъэгэпӏэ ин зыӏэтыгъэу, лъэпкъ хореографием игъашӏэм фэлэжьэрэ Къулэ Амэрбый къоджэдэс нахьыкӏэхэми ашӏэ, ыкӏи ахэри мы зэхахьэм хэлэжьагъэх. Гъукӏэлӏ Сусан, Виктор Наталуха, къэбархэр.